Selamat pagi, Mbak. Selamat pagi. Mbak, perkenalkan nama saya Niswaningsi. Di sini saya akan melakukan latihan batuk efektif kepada Mbak ya. Oke, sebelumnya namanya siapa? Vika. Mbak Vika. Kita akan langsung melakukan prosedur batuk efektif ya. Pertama-tama saya akan meletakkan handuk di dadanya Mbak Vika ya. Oke, Mbak. Oke, kemudian saya letakkan perlak di bawahnya. 30 menit sebelum kita melakukan batuk efektif harus meminum air panas terlebih dahulu ya. Silakan Mbak diminum. Sudah? 30 menit lagi kita akan melakukan prosedur dari batuk efektif ya. Jadi sebelum kita melakukan batuk efektif, yang harus kita lakukan adalah melatih nafas dalam terlebih dahulu, yaitu dengan cara menarik nafas melalui hidung, kemudian ditahan selama 3 detik, lalu dihembuskan melalui mulut seperti meniup udara ya. Oke. Mungkin Mbak Vika boleh coba. Oke. Tarik nafas dari hidung, tahan 3 hitungan, 1, 2, 3, hembuskan melalui mulut. Oke. Nanti diulangi lagi ya Mbak Vika. Sekarang kita akan masuk ke batuk efektifnya. Jadi ini sekutumnya. Nanti Mbak Vika meludahkan air liurnya di sini ya. Tarik nafas melalui hidung, tahan 3 hitungan, hembuskan melalui mulut. Oke. Jadi untuk prosedur batuk efektifnya nanti Mbak Vika nafas dalam, kemudian dibatukkan ke sini ya. Jadi tidak menghembus udara tetapi membatukkan. Bisa kita coba ya. Silahkan Mbak Vika tarik nafas. Nafas tahan 3 hitungan. Oke. Hembuskan melalui mulut dulu. Oke, tarik lagi nafasnya. Tahan 3 hitungan. Oke, hembuskan melalui mulut lagi. Oke, sekarang kita ke batuk efektifnya. Tarik nafas. Tahan. Oke, batukkan. Oke. Sudah ya. Jadi ini nanti akan dikirim ke laboratorium untuk diuji sampel air liurnya. Ini Pak untuk dilap mulutnya, silakan. Sekarang bereskan alat dulu ya Mbak. Baik, sekarang batuk efektifnya sudah selesai. Bagaimana pada saat Mbak Vika setelah kita latih tadi batuk efektifnya? Juga ya. Nanti bisa dicoba juga di rumah ya Mbak. Terima kasih Mbak Vika, saya permisi dulu.